Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV comme d'habitude, hein. Nou shanj pa, nou, tou lé jeudi, nou fé la kuizine é tou lé jeudi, nou na dé jan ki vien d'isi é d'ayèr, défoi à La Réunion, mé osi kèlkefoi dan lé zil de l'océan Indien, nou la vi. Zordi, non, non, non. Sé bien dé jan de shé nou, dé jan de l'île de La Réunion ki vien pou fé la kuizine avèk nou. É sé dé jan de Saint-Philippe, hein. É Saint-Philippe, laba, banna na in ti partikilarité parske zot na osi dé spésialité. Oui, apar ke, bien antandi, le palmiste é le shou vakoa, zot na osi poison laba, parske la mèr, paraît-il, de Saint-Philippe lé rish an poison, hein. Mé zordi, sé pa poison osi ke nou sa fé, hein. Mi fé lanki azot, moin la, hein. Mi di pa zot tout suit, parske zordi, sak nou sa manzé, sé in afèr ke mèm moin, ma pankor manzé. Oui, oui, mèm moin, ma pankor manzé. Ma té fine manz ali, mé dan la rivièr, dan la mèr, ma té zamé manz ali, moin, hein. Alor, lontan, kan ma té pti, ma té sa trapé dan la rivièr. Néna bonpé de moun, moin, du koté de Sainte-Suzanne, laba, té vien la pèsh osi avèk moin. Mi koné pa si i fo dir la pèsh ou alé kèyir sak nou sa manzé zordi. Oui, parske li pa bezoin lézin, pa bezoin zamson, kèl lézin. La pa bezoin la lign, la pa bezoin golèt pou alé pèsh ali, hein, pou alé trap ali, hein. I fo rant dan lo solman, i trap ali avèk la min. Oui, sak nou sa manzé zordi, i trap avèk la min. I trap avèk la min é i fo avoir in ti pé de fizik, parske la ousa i sa trap ali, à Saint-Philippe laba, sé o bor de la mèr, é o bor de la mèr, sur les cailloux, les rochers volcaniques, oubien les rochers, défoi in pé rouz, le bann roshé osi, é bin, la dsi, néna in ti kokiyaz. Se ti kokiyaz la, banna i apèl sa bèrnik, laba. Bèrnik. Ouais, sé in kokiy, koi. Hein, é donk, in molisk. É nou sa fé in kari avèk sa zordi. Nou sa fé in zanr de, mi koné pa tro koman sa kuizine ali, la di amoin konmsa, sa fé in bouyon. Alé, konm in bouyon kokiy, mé avèk dé bèrnik. É sa, sé kèlkin bien laba de Saint-Philippe ki sa fé anou sa zordi. Li apèl Kokod. Kokod. É Kokod la, hein, nou déza vi ali parske li lé déza vni shé nou osi kuiziné. É li lé in pé le spésialis de la palmis shé nou osi. Donk, é bin, zordi, li lé la. Donk, banna fine arivé, lé dovan laba, i atann amoin. Atann amoin konmsa. Zot la vni in foi, mé zot i koné pi shomin ousa i lé. Donk, mi sa rozoinn azot é apré nou mont tout suit. Épi nou va bien voir sé koi se ti kokiyaz ke moin, ma zamé manzé, mé mi koné pa si lé bon, hein, parske moin la fine manz sa de la rivièr, sa de la rivièr lé èkstra, hein, lé kokiy de la rivièr, lé kokiy ron sirtou de la rivièr, lé èkstra. É la, nou va éséy de gouté sé kokiy de mèr ki pous, mi koné pa si i pous, hein, ki évolu o bor de la mèr de Saint-Philippe, Sainte-Rose é tousa, hein. Lé spésial parske na rienk koté laba i trouv ali, hein. Dan lé zot zandroi i trouv pa ali. É bin, mi sava tout suit, apré nou rotrouv. Lé bon, hein ? Alé, à tout de suite alor. Ousa zot i lé koté Carrefour de moin ? Bin la mèm, non ? Bon, banna la di amoin zot i atann amoin koté Carrefour isi de Saint-André, Sainte-Suzanne. É mi koné pa ousa zot i lé, mi sava, ma trouv azot, mi pans, hein. Alor la. Bon, alé, mi rotrouv azot a linstan, alor. Bin voilà, zot lé la, alor. Bonjour, monsieur. Bonjour. Zot lé bien ? Bin la, in ti pé an rotar, mé... Zot in pé an rotar, moin osi an rotar. Bin, avèk anboutéyaz dovan laba. Zot suiv amoin, alor ? Lé bon. Sa va, zot lé a dé voitir, alor ? Ouais. Lé bon, nou na moun la fine arivé la-o. Non, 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 an famiy, nou. Ah, lé bon, zot i koné Calix ? Oui. Calix fine arivé. Apré, néna osi Solofa, in shantèr. É la-o, i atann anou la. Lé bon, la. Bon, nou sava, alor ? É, ou la gingn lé zafèr ? Ba oui. Lé sir ? Parti rodé ? Parti rodé. Lé bon, alor. Hein, la mèr par la-o ? Non. Non, la plis in pé. La plis in pé le pié ? Bin, le bra. Le bra ? Hein, lé bon, alor. Bon, suiv amoin, alor. Lé bon. Sa va, alor, hein ? Ouais. Alé. fé tout bil monté. Sé moman pou mi an ti brèk, pansé pou sa i pa sorti. Sanblé lé fami, sanblé lé zanmi pou la bone ané. Alor, shomin té tro long ? Non, té pa tro long. Té pa tro long ? Koné pi tro sa été. Koné pi tro sa été, lé ? Ma fine dir, mé mi di, bin, apré, koné, i oubli, wa. I oubli. Bin, ou vien tro rarman. Bin. La dèrnièr foi, ni talèr, na plis d'in an talèr. I fo dir kan i fo. Hein. Ah bon, avèk sa, sa fé in kari, in ti moun fine fé, wa. Hein, di pa rien, di pa rien, pèrsone. Nou koné, fé in kari, pèrsone pankor fé. Pèrsone pankor fé. Bin, in kari lo rosh. In kari lo rosh ? Bin. Bon. Bon, nou sava in kou banna alor. Ouais. Hein ? Kisa bann demoun la ? Sa sé garson, laba sé... Ah bon ? Ah, ou lo garson ? Ouais. Oté, ou néna bonpé zafèr dan zorèy. Ah, zano. Atann in ti kou la. Néna inn par isi, néna inn lot par lot koté laba. Ouais. Oté, lé gayar alor. É aou sé ki ? Ah, kouzin sa. Ah, ou lo nevé ? Bin. Ah bon, aou osi néna zano ? Bin, osi. Eh, kosa stil koméla, bann zone marmay i mèt zano partou la ? Fé zoli, fé in pé zoli. Fé zoli ? Ouais. Ah, mé lontan kan i fé sa, ti sa, i fé tifi. Hein. Non, koméla i fé pi tifi, i fé lo zonm. Koméla i fé lo zonm, ouais. Ah, i fé lo zonm, alor. Kan ou la vi sa, koman banna i fé lo zonm, koméla ? Koman i apèl amoin, Kokot ? Kokot. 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 Non, mé i apèl aou Kokot osi défoi, tazantan. Ah ouais. Mé kan ou fé la kuizine, ou itiliz pa Kokot ? Ah, oui, Kokot. Kosa sa ? Sa. Kosa sa ? Ba, lo rosh la, lo rosh, Mano. Sa lo rosh ? Hein ? Mi gard in kou dedan, moin. In kari lo rosh. In kari lo rosh. Eh, kari, gèt sa. Koman i lé ? Eh, na gard in instan alor. Ouais. Hein ? Bon, alor nou, parske la fine ariv in pé tar la. Lé bon. Madam osi, èl ni alor ? Ouais. Bonjour, madam. Bonjour, monsieur. Madam Kokot. Oui. Hein ? Na ti marmay osi isi. Bin, na mon ti zanfan. Ah bon ? Dakor. Mi kroi sé zot marmay, sa. Non, vien marié, marmay fine fé marmay koméla ? Sé mon ti zanfan, sa. Ah bon, alor, bon, an tou ka, bienvenu. Èl i apèl Maïra. Maïra, bienvenu. Di mèrsi. Hein. Eh, ou lé ékipé, ou na tout. Amèn tout lo moun afèr, moin. Non, mé atann, atann, atann. Néna mizisien laba, hein ? Néna in morso ou fé isi la. Hein, bin lé bon alor. Hein, néna mizisien, néna zartis, tout laba la. Ouais, bon. Hein ? Apré, néna Calix osi, hein ? Mé la, sa alé. Ouais, lo fé, alor. Ah, sa Daniel la alim lo fé se matin. Bin. Claude, bonjour. Bonjour Calix, koman i lé ? Sa va ? Sa va, sa va bien, mèrsi. Calix, sé in zoli shemiz ou la mèt zordi la ? Té, mé dakor, ou sava mariaz ou koi ? Jean-Claude fé kado amoin sa. Hein ? Jean-Claude fé kado amoin. Ah bon alor ? Mé Jean-Claude, kosa i fé la ? Ou la tro koifèr ou la, sé foi isi ? Oui, mé néna in koifèr, té la koup mon shové konmsa. Ouais. Ma di azot in afèr, si zot la bezoin alé fé koifèr azot sa, hein ? Ouais. Alé pa in landroi Saint-André, dan shomin Flaguès. Pa sa. Ah, alé pa laba. Mé solman bien noir. Ah, la, kan li koup, li noir si shové tout. Ba non, bin, mi di, mi vien, mi ariv, mi di koup dé ti pé mon shové konmsa, dé ti mèsh. Oui. La mèt in stazièr pou koup mon shové. Ah, bin, pa bon. Alor ke lavé demoun la. Oui, oui. Apré lo marmay i koup, i koup, koup. Mi di, non, mi vé koup rienk in ti bout. Ah. Li di, non, lé bon la, lé bon konmsa la. Li rod bèz, ouais, koup konm sé va di, konm sé va di. Non, sé li ki désid. Sé li ki désid. Bin, hein. Bin voilà, sa lé di, hein. Moin, mi sa pi laba de tout fason, hein. Lé bon. Eh, sa sé pa Noël, sa ? Noël, koman i lé ? Koman i lé, sa, koi ? Solofa, hein, Noël, hein ? Bienvenue. Sinon, mèrsi, mèrsi. Hein, ou la retrouv shomin ? Ouais, fasil. Ah, lé gayar alor. Ouais. La gingn shant in pé zordi alor. Éséyé. Hein, nou lé in ti pé an rotar. Ouais, mi voi sa. Eh, ou manz sak nou sa manzé la zordi, ou ? Ah, mi koné pa té. Ou koné pa ? Sé koi i manz la ? Atann, nou va voir in instan. Ouais. Mé lé sir zamé manz sa. Ouais. Ah, pétèt. Promié foi. Mèm moin, hein. Ouais. Nou va voir in instan la. Ok, lé bon. Lé bon ? Nou sava la, non ? La, sé sirpriz. Solofa. Ouais. Solofa Noël oubien Solofa tout kour ? Solofa Noël. Solofa Noël. In pé i apèl aou Noël, in pé i apèl aou Solofa. Voilà. Ah, moin i apèl aou Noël, moin. Ouais, ouais, ouais. Mi koné aou dopi sé pa konbien zané. Non, moin konbien d'tan ? Ah, mé dopi nou lé né. Non. Dopi nou lé né. Di pa laz, di pa laz, hein ? Di pa laz. Hein, lé bon alor, bin, sa va alor ? Ok. Ouais, ouais. Calix, ou la vi kosa banna la amenn pou nou manzé ? Ok, ma zamé manz sa, moin. Hein. Bianik, bianik. Bianik, chef. Ouais, bianik. Koman i apèl sa ? Bien, nou di koki, nou. Hein. É dan in fil di bianik. Bianik. É sa, sé bergo. Hein, bianik èk bergo. É Morisien i apèl sa bigonom. Bigonom ? Ba, bigonom. Hein. Pa binom, pa binom. Non, pa binom. Hein, binom, pa la. É donk sa, atèr la, sé lé bigorno. Bergo. Bergo, pardon. Sa, sé lé koki bianik. Bianik. Voilà. Néna in bon ti pé la, hein. Ah oui, é sa, sé koi sa, bann zoursin la ? Sa, sé kalot. Kanot ? Kalot. Kalot. In kalot. Ah, in kalot, in klak, koi. Ouais. Mé i resanm dé zoursin. Bin, i resanm dé zoursin, sa i manz. Sa, oubien i resanm in gro morpion. Non, mé sa, i manz sa, hein. Ah. Sa, dedan, i manz sa, dedan. Sa, lé dedan, i manz. Lé zèf. Ah, lé zèf, i manz koman sa ? É pi, i mèt sa pou gingn la sos. La sos sa, i mélanz sa la pou gingn lo gou. Ah, dakor, alor. Hein, Kokot, di amoin in afèr, ou lé sir de out zafèr, hein ? Ah oui, ouais, ouais, sir. Sir, hein ? Sa pa anpoizone anou, sa, la pa in afèr lé venimeux. Ah, non, non. Lo moun i koné la, i koné pa, i manz. I manz, la. Ah, ou koné pa. Sé pa la promièr foi ou fé sa. Non, ah, zamé. Ou lé sir ? Sa, sé tipik, sa. Hein ? Tipik Sin-Filip. Lé tipik Sin-Filip, alor. Sos tomat, tout avèk. Tu vois, koman ou fé kari poison. Koman kari poison. Ah, koman kari poison. Kari langous, kari krevèt, dakor, dakor. Kamaron, parèy. Ah, mé li doi èt bon, oui. Li doi èt bon. De tout fason, nou lé la pou gout tout. Oui. Eh, Madagascar, la bien gout tout zafèr. Tout zafèr nou gout. Alor. Ah, ou la pa, Madagascar. Té laba, ou la vi amoin ? Apré, la, lo mor. Hein ? Ma pa fé lèv lo mor, ma lèv lo mor. Ma fé lèv lo mor, mé lo mor, té dan... Ah ouais, lé vivan, lo mor. Hein ? Lo mor la, té vivan, li. Ma fé lèv ali. Mé kalot, nou fé bouyi avèk, ou mèt sa osi avèk ? Ouais, oui. Ah, ou mèt tout avèk alor, hein ? Ouais. É ou fé bouyi tout, hein ? Mi di, la grann kalis, pou ti fé lo mor, Madagascar. Kèl danzéré. Kokot, kokot. Eh, li apèl Jean-Claude, li. Ouais. Li apèl ali Kokot. Ah, ou koné ke sé li la gingn lo konkour Lamour lé dou, si la télé, la. Ah, dakor. Bin, an kèl ané sa ? 2014. 2014, hein ? É madam lé laba, hein ? Madam Lamour lé dou. Madam Lamour lé dou. Ah, bin. É la, sé manzé lé bon, la, zordi, hein ? É apré, kan lamour la fini, pa lo manzé, non ? Bin, mé pa lo manzé dabor, donk, lamour sé son madam mèm la mèt ali ti non Gogod la. Kokot. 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 Kokot, sé O, sé Kokot. Madam mèm mèt ali ti non la. Ah, hein. Hein. Avan Lamour lé dou la, mèt ali ti non la. Mèm si lontan, ou pa. Ou koné ti marmay ? Dopi ti marmay, pa li Kokot. Ah, bon. Apré ? Kan i sho ali, hein, dolo, zèt pa. Hein. Ou gard in pé pou fé la bouyon, la sos. Hein. Sé li i rolèv lo zafèr. Sé li i rolèv, hein. Donk la, ou pran dolo, ou mèt dedan konmsa, hein. Ou noy ali. Hein, é si ou té fé bouyi ali dan lo d'mèr, sé pa bon ? Ou la zamé éséyé ? Bin, ma zamé éséyé, mé... Hein ? Kisa i koné ? Non. Hein ? Zamé. Ah, tro salé pétèt, hein ? Eh, sa lé bon osi, hein ? Ah. Mé ma zamé fé. Parske na kokiyaz i fé bouyi dan lo d'mèr, omoin konmsa, apré, kan i dékok, i mélanz omoin in ti pé vinégrèt, apré i manz. Ki sé ? Ki sé ? Ouais. Bin, in pis a dékouvrir. Ouais. É la, ou ranpli dolo ziska anlèr, alor. Zamé manz sa, la, ou sa manzé. Ah ouais, zamé manzé konmsa. Ah, sé la. La, la, do fé i pran, trap ali, mèt si lo fé tout suit. Lo boushon, mèt dési, ouais. Trap boushon, mèt dési ? Ouais. Ah. Solofa, ou koné boushon ? Boushon, non, kouvèrk, oui. Kouvèrk, ou koné, boushon, ou koné pa. Hein ? Kisa i dan lo sid, sa ? Dan Sin-Filip laba, koman i di sa, boushon ? Boushon, boushon. Ah, boushon ? Boushon marmit. Ah, boushon marmit, alor. Ouais. Bin ouais, ouais, koman rakont sa, domoun, domoun té kroi pa moin. Ah bon ? Non, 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 agard, agard boushon la. Sa, sé boushon, sa ? Sa, sé boushon, sa. Hein ? In ti boushon marmit, nou. Ti boushon, alor. Di boushon, ouvèrtir. Hein. Moman i konpran, hein ? Ah, sé boushon la. Alé, la, son boushon. Tiens, lé zan. Ah, gout, gout. Hein ? Sa gout ou ? Sa gout, mé té kaki sa in koktèl, li di amoin non, sé ji. Mé gout, du koi ? Bin, ji goyavié. Ouais. Hein. Sa sé ji goyavié, sa, lot foi, moin la di, rapèl pa, moin la mèt. Ouais, ouais. É sa, sé ou mèm la fé, hein ? Ouais. Hein ? Sa sé moin, sa. É ousa ou gingn goyavié aktièlman la, sé la sézon la ? Ouais, Palmis. Plèn dé Palmis ? Ouais. Lé bon, zis moin. É gard la koulèr la, koman lé. Ah, sa lé konsantré. Hein. Ou gingn boir inn konmsa tou lé matin, bon. Ji goyavié. Mé bon. Gard, la mi oi li lé natir. Pa rien dedan. Jean-Claude, ah, lo gou lé super, hein. Mé bon, ou pa anvi mèt in afèr dedan ? Non, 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 non. Ou mèt pa rien dedan ? Ah, gat pa li. Gat pa li. Mé bon, alor. Ok, alor. Sa lé pir, sa. Ah, bin, lé bon, bin, sé bon, alor, ou boir in pé. Ouais. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon, lé bon, sa i ranpli lo vant, sa, apré. Ah, ouais. Hein ? Ouais. Ah, ouais. La shanz koulèr dolo. Ouais. La koulèr, dolo, la di zone. La di zone dolo. Ouais. Hein. Apré, nou gard in pé la sos, in pé dolo, nou fé lo kari. Omoin, i gingn lo gou. Mé lo zoisin La Rényon, manz ou ? Oui, ah oui. Mi manz, moin, mi manz, moin. Oui, moin, kasalé. Moin, pa tout kalité. Kasalé, tiens, lo zé dedan. Voilà. Ah, ah, ah. Tiens, sa fé marmay. Fami, lo bien, lo kalot, sa. Avèk sitron. Ah, moin té ansint shé lo tonton, la. Ouais. Bin, li manz lo gro zoisin osi, la. Lo gro noir, la. Sé la, oui, lo gro noir. Ouais. Épi sa, ékri par ékri, la, par kréyon, la. Oui. Défoi, ékri, la, té manz sa osi. Ah bon ? É sa laba, kan la bèt lé bas, sa. Ah. Ki ma manz laba, tout, banna i koné bien lékèl lé bon. Sak isi, mi koné pa tro. In zour, sa i pik la, ouais, sa i pik la, lé bon, hein. Ah, li mèm ? Sa i pik la, oui, dan pié la, sa lé méyèr. Dakor. Sa lé méyèr ? Ah oui. Mé kom li pik out pié, donk lé méyèr manzé. Ben. Hein ? Eh, mé lé gro, hein ? Hein. Lo gro la, la. Li pa salé, non. In bout zinzanm avèk in pé lo tin. La, ou sort in bout zinzanm avèk in pé lo tin ? Ben. Hein. Ben, lé bon, la. Mé kosa sa té la, la ? Sé in èv d'ar, sa, ou koi ? Sa, nou, la, sa, nou, in ti morso, in ti morso, bann zansèt. In ti morso zansèt ? Ben, lé bon, la. In ti morso, in ti morso bann zansèt. Hein. Konmsa, prézant, la, li tien la. Ah, lé bon, la. Hein. Ben. Lé bon, koukou, atann, momon, atann, mon afèr. Gard sa. Hein ? Gard in ti kou kosa néna andan la, la. Oté, sa kalbas, sa, non ? Gard la grosèr sa dèrièr la, la. Kèl ? Ah oui. Sé, ben, sa lé bon fé kari la. Lès rodir apré, pi bon. Ah, ben oui, ben, moin, mi lès fé zoli, moin. Hein ? Mi lès plito fé zoli, moin. Oté, ou fé kari avèk sa, janr, la. Ah. Ah, ben, ou lès pa, bon, oh, ou fine gout sa, ou ? Ben. Lé bon, hein ? Ah, lé bon, lé bon, lé bon. In ti morso. Lé bon. Non, alor, Billy ? Ah, gard li la, la. Gard la, gard la, dé la, la, dé la. Ah, ouais. Ben, la, la. Gard anlèr, sa, moin, ankor. Hein ? Sa, moin, non, mèm fé kari. Ben, pran inn, talèr, kosa va amenn. Ouais. Non, alor, amenn osi. Ah, oui, sa lé bon, sa. Lé bon. Mé bon, mèt dan la viann. Hein ? Ousa ou bat ali, ou bat ali, ou fé in ti rougay, ou pèrs ali, sèk. Apré, ou tomat, ou koné, zoignon, lay, avèk zinzanm. Apré, ou mèt ali dedan, ou tourn ali dé, ou mèt ali, lé bon. Avèk in sosis frit. Ah bon ? Mé sinon, ou fé an morso, ou mèt dan la viann. Lé bon osi. Ah, non, ah, alor, ah, kuizine in pé, ou ? Ah, ah, oui, kuizine, ouais. Ou kuizine, ou ? Ben. Hein, hein. Ou na lo tan ? Hein ? Ou na lo tan ? Ah, nou lé oblizé trouv lo tan. Oblizé trouv lo tan, oblizé trouv lo tan manzé, donk oblizé trouv lo tan fé la kuizine osi, hein ? Ah ouais. Ouais, ouais, é trouv lo tan fé in pé la mizik osi ? In ti pé. In ti pé ? In ti pé moin, ouais, in ti pé moin sé tan-si, hein. Prépar in pé out album, in not album, la ? Ah, lé an kour, ouais. Lé an kour ? Ouais. Ah, ah, ben, an kour de préparasion, hein. Lé bon, la. Voilà, mé sé bien, gard talèr si ou trouv in gitar par la. Hein ? Bien, osi, kan nou sra in ti morso. Hein, ouais. Hein, Racine Tamarin. Ben. Hein ? É bon, out album promié, té apèl Racine Tamarin mèm, non ? Racine Tamarin, ouais. Racine Tamarin, ben. Bon, mi lès azot alé. Nou rouv la port. Rouv la port, rouv la port, rouv la port. Bon, sa va in ti bout zinzanm, la. Ben, alé, alon. Bout zinzanm avèk in ti pé d'tin. Néna sa, ou ? Ah, bien sir, ou va trouvé, hein. Piman, piman, piman. Piman osi, néna. Ben. Ramas in pé piman. Gard la kantité piman, la. Ouais, lété i ariv, la, piman, néna, hein. Ramas in pé piman. Ouais. Mèt dan kari. Sa kari i èm piman, sa. Fo mèt in bon ti kous piman, la. Ah oui. Pa tro. Mé omoin in ti pé pou gingn lo gou, hein. Hein. Sinon, pa bon, li. Brèd sonz. Brèd sonz, hein. Ah, parske ou la mèt in ti pé brèd sonz, ou la ? Oui, oui. Brèd sonz. Hein. Ou la fine fé bouyi lo brèd sonz tout. Oui, rès zis pou rousi, hein. Parske brèd sonz la, i manz. Ah, ma oubli domann aou, mé sa i manz avèk do ri, koi sa ? Brèd sonz ? Non, out bann kokiyaz la. Normalman, kan mi fé sa, mi fé in ri kantoné pou manz avèk. Ah, fé in ri kantoné ? Lontan, lo moun té fé ri blan. É mi yèm, moin. Mé moin, moin fé, la pa pèrsone i fé, hein. Sé moin la fé. É moin la fé, mon, na, ousa bann frèr la invité, bann frèr mon madam. La invité, la di amoin, ah, sa bon, fé pa sa. Ébin, ma rotrouv amoin san ri kantoné, momon ri blan, moin. Banna la shap ladan. La stiké. Li va lo ri kantoné, li. Ah bon ? Solman la, ou mèt pi krevèt, ou mèt pi zafèr, ou mèt rienk zanbon, lanfimé. Sé tou. Dan lo ri kantoné. Ouais. É apré, ou manz avèk lo bèrnik, la. Mé lo bèrnik, la, sa, sé in sos kréol, sa, non ? Non, mé sé in sos rédui, mi fé, moin. In sos rédui ? Mi fé pa in bouyon, moin. Sé pa in bouyon bèrnik, hein. Ah ouais, li lé in pé zone tout. Ben, na safran dedan, épi li rédui. Ah bon, li lé bien rédui, alor. Ah oui, bien rédui, bien épé, ouais. Hein, é bon, de tout fason, la, li bouyi touzour laba. Ouais. Nou sava alé, nou, hein. Ouais. Ah ouais, ok. Bonne année, la santé. Vini, ma pa an bèl bo. Vien ke je te bo. Annou alé. Sé yonn a lot. Sé yonn. Alex, la, ou Fislay. Fislay tout, alor. Amoin komi zordi. Ah, ou komi zordi, alor. Komi kokot. Ouais. Ben. Ah bon. La, li koudmin, li lé fatigé, li sort Sin-Filip. Ah, li fini la pèsh. Tout lo moun i pas par Les Plaines, i pas par Grand Brûlé. Ah, li pas par Sin-Lwi. Oui, li pran 2 zèr d'tan pou isi. Normal. Ben, pourtan, moin, ma sort laba, i roul bien zordi. Ah. Trankil. Ah non, moin, mi larg lafèr. La, lé bon, hein ? Ah, moin, mi larg le... Ou vé larg koi ? Mi fine larg lafèr, la. Ou la fine larg zafèr, alor ? Larg le kor. Fine larg le kor. Fine larg le kor. Ah, la, lé bon, la. Anfin, moin, li shap la, hein. Koman li shap dési, la ? Li grin, la. Hein ? Li grin, hein. Ah, dakor, li sort dan la kok. La, i fo tir ali si le fé, non ? La, i fo tir ali si le fé. Non, apré, li vien kaoutchou, kaoutchou. Apré, li vien tro kaoutchou. La, la, ou koné lototanponèz, non ? Bin, lototanponèz, bin. Ouais, parèy. Li vien parèy, alor. Ah, dakor, kaoutchou, lototanponèz. Ah, mé lé lour. Lé lour, sa. Na 8 kilo dedan, la, hein ? Non, la osi, i mèt dan la kuizine, sé sa. Ah, oui, sa. Hein. La ousa pas ali pou anlèv tout le ji, omoin, konmsa. Omoin, mi gingn pa le koray. Ou gingn pa le koray. Sinon, pas si le dan, pa bon. Hein. É le ji, la, ou rékipèr osi, hein ? Ouais, lé bon, sa osi. Voilà. La, sé sa. Le rès, i zèt. Ah, sinon, sa la. Apré, mi gingn si le dan, apré, ouais. Ah, lé pa bon. Ah, oui. La, ou la vid tout dan lévié. Ouais. Le ji la, ou va mèt dedan apré, ou ? Ouais, sa la, oui. Dakor, dakor. Ah, ma konpri sistèm. Ah, tout sa, i fo lavé, sa, ouais, tout sa, ouais, nou koray, sa. Tir tout le... Fo tiré, sinon, ah, i fas si le dan, la. Ah. É pi bon, sa, mé non, ouais. Ou prépar sa pou anlèv tout sa. Non, mé i fé vit, sa. La, ou néna pou in instan, la. Ouais. Alé, nou gingn boir in kou, non, atann, non ? Ah, bin, oui, bin, bien. Boir in kou anba Carrefour. Bin, sa Carrefour ? Hein ? Oh, loin, loin, loin. Mé isi i boir pa. Isi i boir pa, lalkol, non, mé bon, le mèm sa boir Carrefour. Pa mèm, mé la, ji gouyavié. Ji gouyavié. Ah, i gingn mélanzé sa, i gingn fé... Ah, ah, mélanzé, kou na gouté. Mélanzé. Ou mélanz sa la. Ouais. Ah, ah. Hein. Lé fèy i mont. Lé fèy i mont pa, i désann. Sa i manz isi kri. Li manz konmsa, nou. Li manz kri isi, li manz koman ? Donn amoin gouté la. Nou va fé in prièr. Bon, on a in gro pou. Ah, on a in ti. Hein, in ti mèm. Talèr sa lé pa bon, la. Non, non, hein. Hein ? Pran ladan, mi vé. Oui, pran ladan, la. Bon, sa va osi dan zépis, sa. Gout, alé, oir koman i lé. Ah, moin, sé pa bon. La, ankor in pé dir, la, oir, fo kui. Bin, in ti pé dir, mé lé bon, hein. Non, mé lé bon, li lé parèy, bon, sa mèm, li manz sa mèm, hein. Bon, san salad, si lé bon. Ah, lé bon, hein. Salad zourit parèy. Non, mé mi vé pa dir lafèr, on diré sa, afrodisiak, sa, hein, pou madam, sa. Hein, koi, azot labitid, bon, sa. Sa la, gard la santé, sa, la santé. Gard la santé, sa ? Ah oui. Sa i fé rien, ti pa d'moun, sa. Sé pa... Moin, le moun sa fé, nou fé sa la. Ah. Ah, di, eh, la mi manz, la mi manz, sa, bin, sa di amoin la, konbien i lé la. Eh, la, la, ou ti donn Jean-Claude sa. Ah. La, ou pa invit amoin, ou ti donn Jean-Claude sa, Calix. Li di aou. La, koman ou fé la, avèk... Apré, ou anlèv le bergo, pran in fourshèt, tord ali, pik ali dedan, li ral ali déor. Ah ouais, konmsa alor. Voilà. Hein ? É la, kan li bouyi konmsa, kan ou la fé bouyi in ti pé la, la, ouais, la, li sar vit, la, alor, hein ? Oui, li sort vréman, apré, li tir la kok dési, la. Ouais. Dovan, in ti pé shian. La, apré, li ash an morso. Hein, é fé in salad avèk sa, i doi èt bon, non ? Ah, i doi èt bon osi, bin, fo éséyé. Bin ouais. Manzé apré. Ouais, ouais. É a Rodrig, sé pa sa, banna i apèl kono kono la ? Bin non, mi koné pa moin, moin la zamé alé Rodrig. Calix i koné. Bigono. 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 Oui, ouais, mé pa le kono kono. Sa mèm, sa mèm, sa. Sé sa le kono kono la. Bin. Bin, mon noir. Ou fine manz, eh, ba. Sa i pou lé zom, sa. Hein ? Sa i pou lé zom, sa, la. Ah, bin, akoz madam si, madam si na le droi, non ? Hein, hein, ash ali in pé, Calix. Gout in pé, la. Parèy, mé... Oui, si, hein. Bin, mintnan, sé pa sa, Maurice, laba. Hein. Le mésyé la. Hein. Ah, mi manz mé gonom, apré la, le soir la. Atansion, hein. Atann, vien gouté. Hein ? Sa, sé vré, sé le bergo, bergo noir. Vien gout le nono. Sa la pa pèr, hein ? Non, nou manz, sa pa pèr, manz sa. Alé, gout, gout. Alé, gout, gout, kaméra, moin, manz sa. Gout avan, moin. Gout avan. Gout in kou la. Sa va. Bergo. Té, la poin zépis dedan, konmsa mèm lé méyèr. Ah ouais. Voilà. Ah ouais. Nou, alé pa gout in ti kou ? Ouais, gout in ti bout. Ah, té, sa lé bon. Ah. Alé, méyèr tout la. Jean-Claude, gout. Bon, mi gout in morso la, hein. Anvoyé gouté, ouais, di amoin koman i lé. Ah, salad avèk sa la. In ti salad avèk sa, lé bon, hein ? Salad, bon. Eh, li lé méyèr zourit, li, hein ? Ma di aou, sa lé égzaktoman le kono kono ke banna i manz a Rodrig la, hein ? Bien. Mèm gou. Mèm gou. Bigono. Ouais. Avèk in ti pé zoignon konmsa. Oui. Mélanz ali konmsa, hein ? Bin. Ah, moin, konmsa, moin. Gout in ti pé zoignon. Ah. Lé bon, hein ? Lé bon mèm, lé sié, lé bon. Extra. Sé koi sa ? Sa, sé son délire. Hein ? Le délire, le délire, le bergo. Le délire, li manz le délire, li. Li manz le délire. Sa, li la manzé, la. Sé sa, lo mèrgou manzé, lo bann koray manzé, alé, atann. Oui. Ah bon ? Mé prépar inn, ma gouté apré. Li doi èt bon, li. Bin, prépar sitron la avèk in dégustasion bigono. Pa mové, in ? Yaou. Yaou. Pa mové, in ? Pa mové, li, in ? In, in. É bon, si bon ke zourit. Ouais, lé... I fo pa nou dir inn lé pli, lé méyèr ke lot, mé lé dé bon. Ouais. Bin. Mé li krom in ti pé, in, li krokan. É sa, lo dèrièr ? Non, sa sé la kok, sa, la kokiy dovan, la. Non. Ah, bin, té vo lo déplasman, mon frèr. Ah. Oui, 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 oui. Azot touzour dan zot, kari lo rosh. Ouais, zot dégosaz. Dégosaz, ouais. Dégosaz, in ? Sa lé bon, lo rès i zèt. Ouais. Ah, ou spésialis birgo. Ouais. I fé lo birgo, i fé lo bèrnit, li. Ouais. Donk, birgo, bèrnit. Ouais, é kalot. É kalot. Ouais. Kalot, nou kas apré. Ouais. I fé lo zèt dedan. Sa la, ou va gouté apré. Kalot. Kalot, kalot lé méyèr. Méyèr ankor ? Ah, oui. In. Lé méyèr ankor, sé li. In. Voilà, lo zèt, apré la, ou mèt dan lo mélanz, lo kari la, la. Ah. Sé li i donn lo gou. Mé nou atann avèk inpasians, alor. Mé moun la arivé. Ouais, Jean-Claude. Koman i lé, Francis ? Sa va bien ? É la ? In, bienvenue. Mèrsi. In, kisa mésyé la amené, la ? Ah, sé mon kouzin, sa. É, koman i lé ? Bonjour, sa va, ouais. Sa va, mé koné. Bin, ékout. Sa domoun la kour mèm, sa, non ? Ouais. Mé sa, ouais, i voi domoun, alor. Bin, mé bon. Kokiy la, di kokiy la. Kokiy la rivièr ? Kokiy la rivièr. Pa kokiy la rivièr, sé kokiy la mèr. Ouais. Bin, gard koman Calix sa prépar sa pou zot la. Mi nétoy térin, moin, la. Ouais. Kat koin, kat dilo. Eh, i fé sa, alé manzé. I fé sa fason Diego, non ? Bin. Na gout in ti kou, non ? Ah ouais. Sé bon, in ? Très bon, hein. Ah ouais, c'est très bon. Bon, là, c'est tomate. Donk, la mèr. Koman tomat la mèr ? Ou la tomat la mèr ? Bin. Koman sa sé fé, ou tomat la mèr, ou ? In vag la pri amoin, ou la pa vi, bin. Ah. La vi lé tro tar. Mé bon, la pa fé rien, ma gingn ma shap dan la mèr, in. Ah, ou gingn bien nazé ? Oui, gingn bien nazé. É koman sa va, ou na soulié sékirité, tousa ? Non, in ti soulié. In ti soulié ? Ouais. Parske na zoursin osi laba ? Oui, mé si lo bor la mèr, koman na poin tan. Poin, poin. Hein, hein. Poin tro. Voilà. Hein, la, talèr ma domann aou, la, ou bann birgo la, la, hein. La fé kosto, bann birgo la, i vé dir ke li la bien grosi, pèrsone la pa trap ali, non, fé bon ti pé laba. Bin, li la bien grosi, non, gro, mé fo bien rodé. Bien rodé. Ah, sa lé plito maré bas. Ah, maré bas, ouais, maré bas, li sort in ta, lo matin, gran matin. Hein. Bin. É kan lo matin, sa va, bann birgo konmsa, ou gingn trap in pé konbien, a pé pré, an kantité ? Ah, bin, apré, i dépan. Si ou pran lo tan, ou rod, ou gingn in bon pé. Ouais. Mé si ou pran pa lo tan, ou gingn dé, troi vitman. Ouais. Ah ouais, hein. Ouais. É ou la di amoin bann bèrnik la, hein. Sa, an inn èr d'tan, ou trap a pé pré 1 kilo ? Ouais, mé moin d'inn èr d'tan, 1 kilo ? Moin d'inn èr d'tan, moin d'inn èr d'tan. Hein ? Oui, moin d'inn èr d'tan. Moin d'inn èr d'tan, ou trap 1 kilo ? Si néna in ta, si in rosh, oui, moin d'inn èr d'tan. Ah bon, dakor. É sa, lé bon ti pé, sa ? Oui, néna kan mèm. Birgo, koman sa, rodé, li ? Ah. Birgo, ou sa tir bèrnik la. Li lé si lo rosh. Li lé si lo rosh, li. Li lé si lo rosh, non ? Oui, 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 travay. Ah bon ? Ouais. Mé défoi, ou zèt in ti kou d'èy kan mèm, hein. Ouais, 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 ouais. Hein ? Bon, lo tan. Alé, sa, bien, li lé, li lé la. Ah bon ? É lo kalot ? Kalot, parèy. Kalot, parèy. Parèy, a koté mèm. A koté mèm. Tout la fami, parèy. Tout la fami, parèy, alor, hein ? Lo kalot, sé in pé konm in zour, sa mèm, li, de tout fason, hein ? Ouais. Ouais, in janr fami. In janr fami, bin. Sa, son pat, sa, son pat. In janr fami de sa. Sa, li kolé, mé li marsh, li bouz. Li parèy in ti torti, hein ? Ouais. Ouais. In janr fami de sa, sa. Ouais, ouais. In blan. Kosa la arivé, kosa ? Mé nou na dé bèrnik, ah non. Dé kalité ? Na dé bèrnik blan é bèrnik noir. Lé bèrnik blan, lo koray lé pa parèy. Ouais. Lé bèrnik noir, lo koray lé pli... Mé la, li lé blan é noir, la, zoli sa, sa lé noir, zoli, la kok lé zoli, hein. La kok lé pli zoli, bèrnik noir. Ah ouais, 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 li la. Hein, hein. É sa, lé bèrnik blan. Ah ouais, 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 ouais. Lé dé pa parèy. Lé dé pa parèy. Ali pli tann. Ali pli tann pou manzé ? Lo noir ? Ouais. Oh la la, lo noir lé méyèr pou manzé. Gout sa. In noir i vo dé blan. Dé blan, bin. Gout sa, va dir amoin kèl pli tann. Oui, mé li lé pli pti osi, gard. Bin oui, bin. Gout lé dé, va voir, dir amoin kèl pli tann. Manz avan la, konmsa. Apré, moin, lo blan, blan. Le noir, le noir i fonn dan la boush. Oui, le noir lé pli fin. Oui. Le noir pli fin. Mé li la, li lé pa noir, li. Li lé fré. Li lé fré, li lé fré. Bann fanm isi, sa, bann fanm. Ah bon ? Bon, ben, sa, le bann fanm i ariv avèk sa, sa. Ah bon ? Bann fanm, madam, le noir, le noir. Ben, ah bon ? Li pa tro alé laba la. Hein. Ben, li tir sa, li. Ah ouais. Bann fanm la i èm le noir, alor. Ben, sa la. Calix, lé pli... Non, li gingn trap le noir. Ah bon, non, li gingn pa trap le blan. Dakor, lé bon, dakor. Le blan pli loin. Lé bon, oui, oui, dakor, lé bon. Apré la, ben, li gingn pa alé laba, li. Ah. Sa tiré la, sa lé loin, sa, lé pré, lé difisil alé. Hein. Ben, li gingn pa alé laba, li tir le noir. Li pran le méyèr, li. Ah bon ? Ben, an fin de kont, li gingn le méyèr. Mé le méyèr i vien plis si le bor. Ben. Bon, le méyèr, an fin de kont. Dakor. Té, ben, lé inkroiyab, tout zafèr nou pé manzé, nou koné pa. Nou koné sa La Rényon mèm, nou koné pa, té. Ouais, ouais. Ben. Ben, eh, fo vi-, anon pran in kaz Sin-Filip, konmsa nou koné in pé kosa néna, sa, poin ba. Mi oi, mi oi, mi oi. Alon. Poukoi ? Hein ? In ti kaz pou le nou ba. Non, nou pa. Apré, nou fé inn, nou. Ouais. Ben, kaz kréol, i fé, li, fé in ti kaz kréol. Ben, partou. É la, sa fé omoin 1 èr d'tan, zot lé ankor avèk zot zafèr la. Hein ? Mé la, i fo bien préparé, sinon ou gingn in bout koray, i manz dedan la. Hein. Apré, sa mon fot. Hein, hein, i fo pa di zot fot, hein. Fo pa di mon fot. Poukoi ou la pa kouvèr, donk ? Madam la ni oi, ouais. Boushon. Hein ? Madam Kokot. Bon boushon, bon boushon. Boushon ? Li vé boushon marmit, la. Kouvèr, kouvèr, alor. Kouvèr, la. Ah, boushon marmit. Hein, alor, konmsa, zot la gingn la Mol é Dou. Oui. 2014. Oui. Hein, kisa la prézanté ? Ah, oubien li ? Kisa la demandé ? Ali, momon. Ah, mon garson plito la, an Ishanou. Ah bon ? Mon garson. Hein. La di, mon papa, marié, ékout, tout le moun i marié, zot i marié pa. Hein. Ben. Apré, marié dan télé, si Réunion Première. Ben. Réunion Première mèm, mi tronp pa, moin, non ? Oui. Mé sa, apré sa, i égzis pa ankor, la. Ah, i égzis pa ankor, alor. Ankor konbien d'tan zot lé avèk, donk ? Ben, la 24 an, nou té an konkibinaz. Ah bon, zot té an konkibinaz pandan 24 an. 24 an, nou la u troi zanfan. Troi zanfan, zot la u avèk ? Oui. É apré, la, an 2014, zot la marié. Ben, le garson té di, momon, marié, ékout, la 24 an, zot lé avèk, ben, marié, ékout, zot dé papa. Ah. Ah ben, apré, nou la désidé, nou la préparé su 2 an. Ah bon ? Apré, ben la, nou la désidé de marié apré. Ah. É ben apré, sé nou la gingn la Mol é Dou, nou la parti an voyaz Maurice. Alor, zot té voyaz Maurice ? Héritage Anvoali. Ah. Ah, té in zoli lotèl, hein ? Té bien ? Ah oui, té super. Ah ouais, la mol té ankor pli dou laba ? Ah oui. Ah. Non. Non, la mol té pa pli dou laba. Ah, sa té, hein. Zanglé débarké. Ah ouais. Ah, bien. Alé, eh, mi koup, moin. Avèk, mi koup, moin, mi koup, moin. Alé, la fine koupé. Kosa ou di amoin la ? Lé Zanglé débarké. É apré, ah, pa gingn fé mèrd, mé oui, kan Zanglé débarké. Ou mèt dedan, non ? Sa. Eh, kosa sa, moun la arivé la, la. Gard sa, gard la kantité de moun la. Pay de moush, pay de moush. Thierry, ah, osi ? Ah ouais, mé sa, mi rogard, sé la sos avèk sa. Ah. Ouais. Sa pou mèt dan la sos, sa. Ah, sé pa la. Sa. Non, fé pèt inn, fé pèt inn. Pèt inn. É la. Pèt inn. Fé pèt inn. Voilà lé zèf. Voilà lé zèf dedan la. Sé in kaviar, sa, lo kalot, hein ? In kaviar. I apèl sa koman ? In kalot, in klak ? In klak, in kalot. In kalot ? In kalot, in kalot. In kalot, dé klak. La, sa, la, nou kas ali pou i fé lé zèf. Oui. Nou i fé lé zèf pou mélanz avèk lo kari biryani. Sé li, an fin de kont, sé li lo pli rish. Sé li dan lo gou, la. Lo pli rish, sé li lo pli rish, la. Alor. Nou mélanz lé zèf la. Atann, la. Nou mélanz lé zèf avèk lo biryani, avèk lo bergo. Ouais. Pou gingn lo gou spésial. Ah, dakor, alor. Sé li lo gou méyèr, sé li. Lo gou, sé li lo gou de la mèr. Fé gout aza. Mé kisa la invant sa ? Fé gout aza, sa, la. Sa. Hein ? Natir. Lontan, bann momon, papa, tout té fé sa konmsa. Oui, ba, dan tout demoun, sé fini. Saint-Trond, oui, Bois Blanc, ba, banna i koné sa osi. Sa spésial laba mèm. Spésial laba mèm, sa. Ouais, spésial laba mèm, sa. Hein ? Laba, sa na kouvèrk marmit la, Calix. Hein ? Laba, sa na kouvèrk marmit la. Laba, koman i di, boushon laba ? Ah, boushon, boushon. Boushon marmit. Kouvertir. Ah, boushon marmit. Ah, nou di kouvèrk. Ah, kouvertir, kouvertir. Nou di boushon. Ah, ah. Kouvertir. La kokot. Kouvertir. Mé bon, apré, pa tout demoun i koné. Sé sa. Koman, eh, voilà. É sa, lé kolé si rosh, koi. Ah, mé sa, ouais, apré, pou demann. Ah, ouais. Bon, in travay pou nétoiy ali, hein. Sa, on va dire, ouais. La, tu veux ? Mé gard, si la, in ti, sa fé tout demoun, in ti zékli avèk, i kas, retiré. Tout demoun i manz avèk sa. Eh, kaviar. Eh. Eh, Jean-Claude, in bon ti shanpagn avèk sa, lé pa mové. Non, mé li donn pa, li donn pa li, li ras pa li. Sa, lé pli danzéré. Dan boush la, ou la fé. Eh, lé bon, sé in bon kaviar, sa sé kaviar La Rényon, sa, spésial. Ah oui. Ah oui. Sa, mé mélanz. Pétèt Maurice, Maurice nana. Sé la sos, sé méyèr. Eh. La sos, ou pé fé salad, hein. Sa va, si ou na, ou na, ankor méyèr, hein. Ou na in ta d'zèf, sa, ou fé in kari. Gouté. Alor, ah, oui, sé bon. Sa, oui, sa, fo pa mèt kari. I fo déplasman, hein. Ah, oui, kan mèm, la di, hein. Oui. La di sa. Ah oui, oui, oui. Kri, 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 zot tir, ou kas dan la mèr, ou kas dan la mèr. Kas konmsa, pou rékipèr lé zèf. Bin, fo pa fé partir, hein. Pou rékipèr lé zèf. Bin. Bin la, ou rékipèr konmsa, la. Rékipèr sa, sa ou manz la. Ouais, bin la, ou sa nétoiyé, la, la. Ou pé mèt dirèk, non, mèt dirèk dedan. Ah, ouais, ah, ouais, mé, alor, kas. Mé sa, ah, ok, ok. Avèk in ti kuiyèr. Ah, bon, ma pa konpri, moin. Sa, mi kroi. Ou la bien fé, ma pa konpri, moin. Ouais, non, non, mé bon. Épi lé zèf. Apré, pran in ti kuiyèr, le kaviar. Ouais, ouais. Épi lé zèf, le kaviar, mèt ladan. É apré, nou mélanz le kari. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Ok, hein. Eh, i avans out bann bèrnik, fini, fini, bin, prèsk fini, bin. Prèsk fini, hein. Prèsk fini, nétoiyé, hein. Ah, voilà. Film in pé le business par isi. Kèl business ? Sé koi le business la ? Oh, banna i mèt in éspès ti zandouy dan le fé. In zandouy dan le fé ? Ah, sosis. Ah, sa sé pou bann domoun i manz pa fruit de mer. Fruit de mer, voilà, exactement. Eh, à La Réunion osi, i apèl sa fruit de mer, bann kokiyaz la. Hein ? Ou bien fruit de l'océan. Hein ? Fruit de l'océan, non ? Fruit de mer plutôt. Fruit de mer. Fruit de mer plutôt. Ah bon ? Non, parske i paré La Réunion la poin la mer, l'océan. Non, mé pou in foi, moin sa, moin, mi èm bien fruit de la rivièr. Sétadir kokiy. É la promièr foi ou voi fruit de mer. Non, fruit de mer konmsa, lé pa mové. Pa mové, alor. Ah, ouais, ma gouté. Alor, mé poukoi la fé frit sosis konmsa, la fé frit sosis ? Francis la di mèt in ti pé sosis avèk, in ti pé la viann. Ah, li fo la viann, li, pou li, hein. Parske li, fruit de mer la, ah oui, pa tro, pa tro lafèr, sa. Bin. Eh, la, kosa ou la fé, la ? Thierry, kosa ou la fé, la ? Dé, moin, moin, dan le milié, konmsa, i gri, la. I donn in bon gou, tu vois, regard sa. Donk, ou la koup ali an dé é apré, ou fé regriyé apré. Le gou lé méyèr konmsa ? Le gou lé méyèr, oui. Ouais. Bin ouais. Sa suspèkté. Bin, ou koné ke sosis, i port pa la piès, on di, hein. Hein, sé pa li i port la piès, la, hein. Hein ? Mé nou, nou koné in ti astis, omoin, on di, hein. I fo koup ali an dé. Ouais, koup an dé. La, gard bien griyé in pé a lintérièr, la, sé kap. Hein. Bin, lé bon. Sa, in ti rougay tomat, la, baba. Èk in ti rougay tomat, mé mi koné pa si kokoy va voudra mèt in rougay tomat avèk sa apré zordi, hein. Bin, kosa ou antrinn fé isi ? Ma pou fé in ti kari brèd sonz. In ti kari brèd sonz ? Oui. Ah bin, mé la, kosa ou la fé la ? Ma fé in sos tomat, zoignon, lay, zinzanm, piman. Ah. É pou mon ti kari brèd sonz. Ah bon ? In ti brèd sonz a koté. É le brèd sonz, ou la fé bouyi ? Ma fé bien kui dèk shé moin. Oui. É moin la amené sur plas. Ah bon, dakor alor. É brèd sonz, i manz avèk sa, tout sa manzé la, la ? É i manz avèk dri, oui. I manz avèk tout sa ? Oui, i manz avèk tout. Hein, sé in akonpagnman alor ? Ouais, sé in akonpagnman. Mé bon alor, li gat pa le gou, le bann ti fruit de mer ? Bin non, non. Ah non, hein, lé bon alor. Non, mé sa, i manz pa an gran kantité non pli, i manz in ti pé. Ouais, i manz in ti pé, bin, an tou ka, i san bon, hein. Ouais. É la, moin la anvi étèrnié la, mé sa va, moin, parske mi sa étèrnié, parske ou la mèt piman dedan. Bin. Ah, sé pou sa alor. Ah, san piman, i gingn pa manzé. I gingn pa manzé alor. Ouais. Mé bon, mé sa va vit, moin, avan mi sa étèrnié, hein. Ouais. Mé bon. Alé. É bin la, kosa ou antrinn gard ali la, hein ? Du riz de fond. Hein. Sa fé. Akoz na rienk dé kroi si ou, in zorèy, dé zorèy, sur le corps, partou. Kroiyan, kroiyan. Kroiyan. Ouais, ah, i fo èt in pé kroiyan dan la vi, hein. Oui, i fo, bien sûr. Hein, lé inportan. Oui, toujours. Hein ? Imazine in vi si in zour té pa kroiyan, té kroi pa an rien. Hein. Pa bon. Pa bon, pa bon. Pa bon, i fo touzour kroir. Fo touzour kroir, hein. Fo avoir konfians, touzour kroir. Voilà, hein. Ah, bah, ninport kèl machin, lé pa grav, mé i fo kroir. Touzour, ouais. Hein, ah oui, krétien. Bin, krétien, krétin an mèm tan. Ah, plito krétien. Krétien, ouais. Bon, krétien, non, mé pa, ah, bon, on va konm ou. Bin, non, hein. Kan i dor. Kan i dor. Kan i dor, bon. Eh, eh, swa vi bann marmay Sin-Filip la, koman lé modès. Té, marmay lé vivan. Marmay lé vivan. Lé vivan konm Birgola, la. Konm Birgola, alor. Bin, vivan. Ah, alé, nou va trap sa. Bin. Tro dé bon kèr. Dé bon kèr. Ou fé bon kèr, sa. Mé bon, alor, eh, di amoin in ti kou, shant in pé osi. Non, moin, mi shant pa, moin. Dakor, kan ou shant. Bin, sé lot koté Sin-Filip, sa, demoun Sin-Filip, koman. Eh, i paré ke bann demoun Sin-Filip, la, é pa tout le moun, Sin-Filip, sé Jozèf. Parske kan zot i koz, zot i tonn konm shantonn. Zot i shant déza. Zot i shant déza. Déza. Hein ? Lé gayar, alor, ok, alor. Oui, é kèl légliz ou la, ou ? Hein ? Kèl légliz ou la mès ? Ah, mi sa pa légliz, moin, sé moin. Sé, ou na tout sa la kroi, la, si ou pa légliz. Mi sa pa la mès. Non, mi sa pa, moin, pa. Ah bon ? Mé pa pratikan, moin, mi pratik pa, alor. Sa, sa plé, sa. Oui, bin, mé dan kou, bin, sa plé blé osi, konm la, non ? Bin oui. Pou alé dan la mèr. Bin. Ou rant dan la mèr èk sa. Bin, sa sé pou, dan moin, o ka ou si, bin, moin, pétèt, si moin an danzé, ouais. Bin, kokot, tout lé fine machin, sa, sa sé koi, la ? Sa sé le, sa sé le kaviar. Le kou d'klak. Sa sé le kalot. Le kalot. Le kalot. Le kalot. Ah, koman i apèl le kou d'klak dopi talèr, moin ? Bin, le kalot, sé in klak. Ah oui, voilà. Voilà. Donk sa, sé lé zèf dedan la, in ? Lé zèf de kalot. Kalot, in ? Kaviar de kalot. Kaviar de kalot. Kaviar de kalot, in ? É ladan, néna tout le bann machin. Ah, non, non, non. Fé tout bann. Promié foi li boir ji de frui de sa vi. Ah, mé di aou. Oui, ouais, é, ou di la, té bon, in, ji goyavié la. Ah, li gout pa, li. Li boir lafèr, li boir pa médikaman, li boir pa médikaman, in. Voilà, bin. É apré ladan ? Ah non, non, mégonom. Ouais. É Maurice i di mégonom, é nou, Réunion, i di miago. Miago. É apré, le bèrnik. Le bèrnik. Bèrnik blan, bèrnik noir. Non, bèrnik blan, bèrnik noir. Voilà. É la ou sa fé out sos, ou mèt ali dedan, ouais, i fo li kui bonpé sa, oubien li pa bezoin ? Non, pa tro. Pa tro. Ah, mé kui, voilà. In, donk la, apré, dan 15, 20 minit, lé bon, noir. Ouais. In ? La sos, i fo kui. Bin. Mé lé bon, alor. I fé la sos, la sos tomat. Mèt in ti pé piman dedan. Ah oui. In bon ti pé piman, li di, in ? Ah oui, mèt in bon ti pé piman, zinzanm. Zinzanm osi, in ? Lay. Parske la, nou pran zinzanm mang avèk, mélanzé avèk zinzanm normal, in ? Moin pa ti rodé, in ? Moin pa ti rodé, ta la. Zinzanm mang, sé kèl la ? Bin, zinzanm mang, sé sèt, santi, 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 li la. Sa, zinzanm mang. Ouais. Voilà, la, in ? Mèt in pé zinzanm mang, i paré ke tout sèt bann i sort dan la mèr, mèt zinzanm mang avèk. Sa, zinzanm mang, sa ? Oui, zinzanm mang. Bin, in pé lé mélanzé, tout bann i sort a koté, non, non. Donk, zot i miks sa, zot in ti pé osi. Pétèt sé in mélanz dé dé osi, ke sé kolé. Bin, la, mélanz lé dé, in medley, non ? In medley, bin voilà, in medley. Lé bon, la. Donk la, mi lès aou sa fé kui alistèr, in ? Ouais. Parske la préparasion lé kan mèm asé long, in ? Pourkoi, sa sé tomat pou toi ? Ah, sé la, sé la, sé la. Sé la. La ou kraz zépis la, in ? Ouais. Kraz piman. Piman ? Piman la kour. Piman la kour, oui, bien sir. Ouais. Ou komans fé lé zoignon, alor ? Ah, mé bon. Ah, mé donk, ah, ou donn in ti kou d'min, mésyé Kokot, alor ? Bin, sé moin i fé lo kari, la. Mésyé Kokot. Sé moin i fé lo kari, la. Ah, ou fé lo kari, alor ? Oui. Ah bon, alor ? É la kaz, sa laba, i fé ki manzé ? Bin, nou dé li. An mèm tan ? Non, non, non. Hein. Kan moin lé pa la, li fé. É kan moin lé la, sé moin ki fé. Ah bon, alor, dakor. Kom li travay, li. Ah, dakor, alor. Apré, lo week-end, konmsa, défoi, sé li i fé, sé moin i fé. Mé bon, alor, ok. Akoz ou di li ? Akoz ou di li ? Mé parèy bann ti gato li la. Prince de li la. Prince de li. Bin, an fèt, di toultan li, atann la, di pa li. Ah, li. Ah, li, alor, bin, lé gayar, hein ? Ah, mi èm bien, moin. Bin, é la, ou fé revnir zoignon, la, alor, hein ? Oui. É apré, kosa ou rajout dedan ? Lay, zinzanm, piman. Lay, zinzanm, piman. Ouais. Mé bon, lay, zinzanm, piman. Piman. Apré, safran. Apré, safran, ouais. É apré, tomat. É tomat, é apré, ou larg, lo bèrnik. É apré, ou lès rédui. Lo tin, lo tin, lo tin avan. Lo tin osi, oui. Apré, mi larg lo bèrnik dedan. Ouais. Mi tourn, tourn dé kou. Ouais. É apré, mi mont lo ji ke ma la ramasé, mi mèt in pé dedan. Ah bon, dakor. Apré, bon. É apré, ou lès rédui, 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 apré, bon. Hein. Ouais. Mé lé pa tro konpliké, alor. Non. Sé la préparasion avan, lé in pé pli konpliké, hein. Voilà, trié avèk lé kok. Ah oui, nou la vi dopi talèr la, bann la, koman i lé, lé pov la, dovan. Sa, sé lo pli difisil a fèr, hein. É apré, néna bann mésyé i fé sa. Ah non, mé mi fé osi, mésyé. Ah, ou fé osi défoi, alor ? Kan mi fé kari la kaz, sé moin ki dékok, hein. Ah bon, sé ou ki dékok ? É lézot i manz. Ah bin oui, mé shakinn son tour. Zordi, sé bann mésyé la fé, hein. Bin, é bon, alor. Hein. É sa, bann zoignon la, i fo i tourn, i tourn, i tourn, i tourn, pou i akros o fon. Oui, non, omoin i rouzi in pé. Ah, voilà, i rouzi in pé, hein. Bin, lé bon, la. Mé mi lès aou, la, mi arvien talèr, la, hein. Dakor. Sa va, Kokot, bin, Kokot, ou sa arivé ? Ah oui, bien, la, sa bien pli, la. Bien pli, la ? Ouais. Mé sé in madam, sa. Ouais. Fo pa koz konmsa avèk in madam. Non, bin, koné, bin, komansman, Hein. É, azot la, azot, avèk in madam la, hein, zot na in gran konplisité, zot dé, hein. Ouais. Kan pa li fé la kuizine, sé ou ki fé la kuizine. Kan sé pa ou ki fé la kuizine, sé lot ki fé la kuizine, et cetera, et cetera. Bon, batay pa moin, kan li vé fé, mi lès ali fé. Ah bon ? Hein, zot zamé batay, zot dé ? Non. In pé de tanzantan, non ? In ti grin, fransman, mé non, san, sa va pa pli loin ke sa. San plis, bin. Hein ? É kosa lé lo sekré ? Di amoin, hein ? Hein ? Kosa lé lo sekré ? Kan la fé gro fa, ou sa va ? Ou sa va ? Ou sa va, dan in instan, mi rovien. Dan in instan, ou rovien ? Bin. Lé bon, alor. Ok, alor, sa, sé lo sekré, alor. Alé, alé, vien la. Alor, vien alor. Lo pilon. In kou d'pilon. É, sé koi lo pilon, sé koi lo kalou ? Di amoin in kou la. Sa lo pilon, sa lo kalou. Sa lo kalou, sa lo pilon. Non ? Sa mèm, non ? Mi koné pa, moin. Lé fini, si, moin, sé, hein. Ah, ou koné pi ? Ah, fine boir ji goyavié la, fine. Donk, madam, madam, i boi pa ditou ji goyavié. Sé pilon, sé kalou. Sa sé lo pilon é sa sé lo kalou. Oui. Lo kalou anlèr ? Oui. Lo kalou, té bout la min ? Oui. É lo pilon la anba ? Pilon anba. Madam, si koné, hein. Ah, mé donn pa zot, banna i koné zot. Banna i koné bien. Banna i koné, ouais, voilà, i koné bien zot, voilà, hein. Lo mortié, lé dan lo min. Oui, sa. Sa sé lo pilon. Sa sé lo pilon. Ouais, sa sé lo kalou. Non, non, sa sé lo mortié. Eh, di azot konmsa, alé asiz touzour, hein. Alé asiz touzour, la. Alé asiz touzour, hein. Lé bon, hein. É la, ou mèt tout zépis dedan, hein. Ouais. Eh, lé bon ti pla, ma rafé ladan, par kont, la pété, hein. Ah bon ? La pété. Sa, sé pla an plastik, sa, non ? Ouais. Sa, sé lo pilon. Ben, sé, ah, ben, moin, sa, moin la ashté sa. 10 pou 1 éro. Ben, i rosanm aou mèm. I rosanm amoin mèm. 10 pou 1 éro. Voilà. La kasé, la. Ah oui, bien sir, rapid. Ah oui. Ashté kas. Mé sa, la ashté pou èt zétab, sa. Ah bon, dakor. Voilà, dèk la fine manz lo gato dedan, i zèt. Ah bon. Sa, la, minès pou talèr. Sa, mèt tomat. Ah, dakor. La, ou rajout in ti pé lo ji de tout sa dedan, sa, sé lo piman, sa, lo piman, ma krazé, lo lay. Hein, hein. I zèt ali, ouais. Ouais, ouais. Kan i mèt lo tomat dedan, i mèt sa avèk. Lé bon, alor. Ok. Safran, moin, s'il te plaît. S'il te plaît. É, ou la di koman madam la i komann lo zong. Apré, i di fanm i komann pa lo zong. Gaby Laï-Kune la di sa, hein ? Hein. Eh, Kokot, profit fé in ti koukou a mésyé Gaby Laï-Kune, la. Ah oui, in ti Ali i gard anou toultan, li, hein ? In ti big up a Gaby Laï-Kune. Ben, son madam osi, Céline, hein, i gard anou toultan. É, nou fé in ti kari Mérnik la, Gaby. Normal, mé pa la. Sinon, nou fé in ti biznis ansanm. Ba, ali fé in morso dsi, hein, in instan, hein. Li fé in morso dsi, li ? In instan, li fé in morso. Ouais. Ben, son madam, dèrnié moi, la di konmsa, hein, arèt avèk moin, si ou vé divorsé la, mi divors, moin, hein. Ouais. La fé in morso, divors, sé pa fé pou lé shien. Ah, ben, fé pou lo moun. Eh, fé pou lo moun. Ba oui. Ah, moin, mi fé in ti morso la dsi. Kosa ou la fé ? Di konmsa. Kan matin, moin lévé, la mèr lété bèl. Tout suit, moin la imaziné, kari Mérnik mi sa tiré. Kan matin, moin lévé, la mèr lété bèl. Tout suit, moin la imaziné, kari Mérnik mi sa tiré. Ah bon, alor ? Lé gayar, lé gayar, ben. Eh, ou la mèt safran dedan, ma pa vi, alor ? Ben, ma pa vi, mé tro tar. Ben, tro tar, ben oui, la, ou mèt in ti pé de sèl, hein. Ou pa blagé Kokot, ben, ben oui, mé konm blagé Kokot, moin. Mé sé, ou sa, li. Hein ? Li mezir pa, li, li mezir pa, li mèt sa konmsa. Mé lé bon, hein, i tonm. Au feeling. Feeling, au feeling, au feeling. Lo tin, lo tin. Lo tin, lo tin, lo tin, Kokot. Hein ? Lo tin, oui. Voilà. É ou fé égzaktoman in ti sos konm kan ou fé in ti sos pou, poison, kari poison. Kari. Konm in rougay sosis osi. In rougay sosis osi, mé, eh, dan rougay sosis, ou mèt safran ? Non, mi mèt pa. Ah bon, dakor. Kari sosis, i mèt safran. Mèm pa rougay mori. Kari sosis, i mèt safran. Kari. Parske i fé kari sosis ? Non, sé, kan i di kari, sé safran. Ouais, voilà. Kan i di rougay, la, mi lé dakor avèk ou. Kan i di rougay, pa de safran. É la mori non pli, mi mèt pa de safran dedan, hein. La mori osi ? Non. Voilà. Bon, mori, mi mèt konm di li mèm. Fé in ti koukou Jean-Paul Volnay, laba an Frans, i gard anou sur Internet. Tou lé semèn, i gard anou, hein. Jean-Paul Volnay, dan Brèd Mouroum, i mèt pa safran. Épi intèrprété par Ignace, bien entendu. Ignace osi ki shant in ti pé avèk nou. É la, zot i ékout pa moin, zot i antann kozé zot dé. Lamour lé tro for, zot dé la, hein ? Ah, zot la, la. Eh, tiens, pilon. Eh, tiens, pilon, la. Ou kalou, mi koné pa sé koi, hein ? Pilon, kalou, pa kont. Pilon, kalou. É la, ou mèt tomat apré la fin, hein ? Eh, in ti kari bishik osi, sé konmsa, non ? Oui. Eh, Atoumane, kosa i ariv ? Non, mé rogard koman i fo prépar la sos la. Ah, parske ou vé fé parèy la proshèn foi ? Non, mé mi koné, moin, kan mi fé mon bishik, kan mi koné bien. Ah, sé sa, ouais, ben. Ah, moin, mon sèl kari, mi fé bishik, hein. Bishik ? Ouais. Ah, ben oui, ousa ou gingn bishik, ou ? Ah, nou sa trap laba, nou, dan nout péi, la, koté. Ousa ? Nout péi. Nou néna in péi spésial, nou. Ah, ouais. Ah, ou manz bishik Madagaskar, ou ? Ah, non, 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 non. Ah, ou manz Madagaskar, safran i pran pa dedan. Safran i pran pa dedan ? Ah. Ah bon ? É safran i rès dési. Ah. Kokot, talèr, di amoin, té, mon frèr, la, i mank in ti rougay mang. Ah. Volnay té la, mé té di, i fé in ti rougay mantèr pou nou. É ou koné ke Jean-Paul Volnay i rogard anou tou lé semèn sur canalaustral.tv ? Ah bon ? Di in ti koukou, Jean-Paul. Kanal Austral, parske li lé an Frans, bien entendu. Oui. Kanal, Kanal Austral. Faktèr. Faktèr, li, ben. Tout zanfan su larondisman, li fé faktèr, i rosanm ali. Ah oui. É erèzman, li pi madam koméla, parske si navé madam ankor koméla, son madam té rant si li. Hein ? Ah, ou kali, ah, ou rajout de luil dan lo fé, ou rajout de luil dan lo fé, ou ? La vérité mèm, sa. Ben, ou la vi son madam la parti. La parti, ah, pa moin fé parti son madam, hein. Avèk in kozman konmsa, koman ou vé son madam i rès ? Mé oui, mé la, konmsa, son madam sra kontan, di, té, sak ma pansé lé vré mèm, alor. Jean-Paul, koukou. Sé bon. Ah oui. Kokot, kosa ou fé astèr la ? Madam, nou va mèt lo bèrnik. Lo bèrnik mélanzé avèk lo bèrgo. Bèrgo. Hein ? É apré, nou néna ankor in ot zafèr la, non ? Apré, nou néna ankor lo kalot. Kalot. Kalot andan la osi, hein ? Non, pou mèt, pou mèt. Ah, kalot pou mèt, mèt apré. Mèt apré, hein. É ou la bien fé rovnir out sos tomat la, la. Ouais. Hein, le secret pour un bon fruit de mer et un bon cari poisson, c'est de faire bien revenir la sauce, hein. Sa lé inportan, hein. Sirtou krouté. Krouté osi apré ? Krouté, la sos krouté, la sos krouté avan. Eh, ou akonpar konmsa, rogard bann boug la, koman i lé. Bann spésialis de kari poison rouz, hein, fruit de mer, sa. Sa i voi in kari poison rouz. Sa i voi in kari poison rouz, in kari bishik osi, hein. Gard sa, hein. Jean-Claude. Ah. Sa, non, non, sé pa Jean-Claude Coindin. Jean-Claude Cocotte, Cocotte, Cocotte. Cocotte. Ou di amoin sé in poison rouz. Non, mé non, pou moin, pou moin, non, non, atann, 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 atann. Moin lé dedan, non, hein. La pa sa. Mi di, mé non, pa moin. Moin la zamé di aou non, moin. Ouais. Mi di, koman gouté, pou mi di. Ouais. Parske lé difisil, moin, rodé. Ah. É non, mé la, in poison rouz, la, ou sa dan kanot, ou sa o larz, ou sa dan li. Gard, gard, sé vré, la, la, sa, la, ou sa dan pa bèl, la. Gard, gard, ah, ouais, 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 ouais. Thierry, kosa ou fé èk in vèr, ou ramas out vèr, té nou dan télé, nou la té. Ah, osi. Ou té. Eh, fé bien zalou, hein. Fé bien zalou, té. Eh, sé koi sa ? Eh, kalou pilon. Jean-Claude, sé in ji d'goyavié, té, goyavié péi. Lé bon, oui, ji d'goyavié, ji d'goyavié, hein. Trap le ji. Atann, boush in kou. Non, mé i parl de ji d'goyavié, ou sa mèt ji d'goyavié dedan la ? Non, kan mèm pa. Boush in kou, boush in. Boush in kou avèk le boushon. Oui, boush in kou. Boushé, kouvèr. Avèk boushon. Kouvèr. Ah ben bon, sé pa grav. Lé pa grav. Non, mé sa, sé le sèl marmit ke mi néna isi, la poin kouvèr. Eh, la, konmsa, bèl, moin, s'il te plaît. Konmsa, bèl, moin, s'il te plaît. Mé la, mé la. Mé la, konmsa, bèl, moin, s'il te plaît. Voilà. Ah oui, on va sa, sé le kalot. Kalot. Pa kalot. Apré, si la poin zabitan, pa dedan. Gard dedan, non, laba. Eh, kokot la, gard dedan. Alé, la dedan. Kokot la dedan. Non, lé pa bon pou l'homme dedan, la. Pa bon ? Sé moin le shèf, alé. Boush ali. Boush, boush ali. Boush, marmit. Eh, apré, la di fanm komann pa lé zom, lé zom komann fanm koméla, non ? Non, mé komann pa, komann pa moin non pli. Komann pa ou non pli, hein ? Non. Ba, li fé sanblan. Bin, zistoman. Mé la, sa, li fé sanblan. Bin. Eh, parske li san li bien kan li fé sanblan. Bin, konmsa. La, li, ah, non, mé la, li san li fo, parske li na pa de bonom, mé voilà, voilà, lès ali, lès ali, lès ali, hein. Lès ali. Kokot, sé vré sa, hein ? Oui, bin. Hein, la kalité komann. É dé. Hein ? Sé i mèt pantalon. Ah, bin oui. Sé le pantalon ? Sé moin. Mé sa lé fo, sa. Sa lé mit, sa lé pa vré, sa, listoir. Apré, la, le gouto, parske le moushon, tout, la, bin, la koup dedan. Épi le film, sa, i éfas sa. Ah, mé éfas pa sa, moin. Ou la vi ? Kisa i komann la kaz ? Hein ? Kisa i komann ? Hein ? Lé dé, lé dé, lé komann. Lé dé komann. I bril pa, ya, non ? Ou lès in pé krouté tout, hein ? Ouais. Oui, mé bon. Mi koné, kokot, atann. Le kaviar. Le kaviar. Le kaviar du kalot. Kalot ? Ouais. Ou mèt la sos avan. Apré, ou mèt ali. Ou mèt lo avan. Ouais. Ou lès bien rédui. Oui. Apré, ou mèt ali. Apré, ou mèt an dernié. An dernié, dernié, li, alor, hein ? Ba oui, li lé kui déza, li. Li lé tann, si ou mèt tout suit la, ba, ou, fé kraz. Ou trouv pi le gou apré. Ah bon, dakor. Alé, an dernié, li. Ah ouais. Ma boush, alé, in asièt. Voilà, hein. Bon, la fé mon pasi. Ouais, ouais. Eh, mé lé inportan tout sa osi, hein ? Ah oui, mé le mé atansion. Le moush, sé le moush. Fé atansion, non. Kosa, diamant, jeu cheval ? Ouais, PMU. PMU ? Ouais, PMU. Ah bon ? Le quinté. Le quinté ? Ouais. É zénéralman, ou miz si koi, ou ? Ba, non, i di pa cheval. Ah bon ? Ba, ba, miz si in cheval blan proshèn foi. Oui, cheval blan, sé bon. Ouais. Mé li gingn miz si 10 éro. Ah, mé pa bonpé, hein, parske gra konm li lé la, la, mi kroi pa tro si li va raport kékshoz, hein. Ah. Fo i ariv gagnan, moin, bin, mi di. É son non, sé Jet 31. Jet 31, alor. Ouais. É a mon avi, li boir in pé lalkol, hein, parske ou koné Jet 31, sé koi, hein ? Ah. Bin, Jet 31, sé in alkol. Ah bon, sé in alkol ? Bin oui, mé konm tout sheval isi, néna in non d'alkol. Néna i apèl Jack, lot i apèl Rhum. Néna in ti i apèl Cerise. Ma demandé koman li la fé pou gingn son non. Jack Daniel lé dan box lot koté. Ah bon, laba, alor. Ba. La, ou rajout le ji dedan, hein, le ji la, hein. Le ji de bièlik ke nou la fé bouyir. Sa la pas dan le tami, hein. Ah, oui, lé bon, lé bon. Asé, koi. Alé. Voilà, lé bon alor. É sa, sé donk le ji la, la. Ah. Le ji, nou la fé bouyir. Ouais, ouais. É la, i fo lès ali. Non, mé pa tro. La, sé pa in bouyon, la, ke nou fé. Donk, fo lès ali bien rédui. Bien rédui, alor, hein. Ou lès rédui. Ah oui, fo lès rédui. Sa mèt dan boutèy, sa pas, sa i boi. Ah oui, ah bon. Bon, sa, oui, lé bon, oui. Ou mèt sèl dedan, hein ? Hein ? Ou boi sa ? Mi boi le matin, moin. Au réveil ? Ah, bah, ékout, mé ou gingn mal léstoma apré. Non, sa lé bon pou tout sa. Sa lé bon pou lilsèr, sa, le foi, tout sa. Hein. Lé bon pou lilsèr, sa. Hein, poukoi ? Ékout, avèk zot la, la, lé danzéré, solman, hein. Sa lé bon pou tout sa. Danzéré, banna, ou la vi sa ? Ou la vi ? Ah la la. Zot pa rien. Zot pa rien ? Kan i fé pa rien. Sé konm shinoi. Proshèn foi, in kari galé. Galé. Apré, si sé galé. Ou konm in galé, sé in galé, la. Bin. Sé in rosh. In rosh, sé galé. Galé, sé in rosh. Eh. Ah, eh. Ba, sa la, sa, sé kari léspoir. Kari léspoir ? Léspoir. Léspoir. Léspoir de domin. Voilà, parske kan nora pi rien pou manzé La Rényon, nou va alé rod sa dan bor la mèr. Oui, ti kas 50 000 éro ladan, moin près dedan. Kèl ti kas 50 000 éro ? Ti kas 50 000 éro, té la. Non, pa sa, sa. Sa pa 50 000 éro, sa, hein ? É moin ? Sa, mon ti bungalow, mi dor la, kan mi ariv isi, kan ma fine boir dé kou. Franchement, voilà. Bin, t'as pas pris un week-end, alors ? Ah, sa, i prèt pa, i donn pa, i prèt, i machin pa, rien du tout. Et puis, il rate aussi, on dirait. Ah oui, si ou marié, sé mal barré isi, ah, moin, si ou marié, fé in éfor. Voilà. Pa fine marié. Bin, marié, pa marié dézièm foi, hein. Ou pa tann di dan in shanson, i di, si ma té koné, ma té fé dé foi. Poukosa ou di sa la ? Fé in ti koukou fami Mélodie. Fami Mélodie, défoi, moin osi défoi, mèm. Défoi, défoi. In ti morso i marsh bien. In bon ti morso. Ti morso. Pou dansé, té rankont dans osi. A shak foi mi rogard sa, mèm mi aromèt, mi ékout mèm tout. Ah, ouais, ouais, ouais. Bon. Marié in foi, ou ? Non, pa mariaz. Si moin té koné té bon konmsa, mi la fé défoi. Ah ouais ? Té, mé la, i bouy, la, i rédui, i rédui, i rédui. Ah non, mé la, zamé ékouté, moin. Ékout alor, hein. Bon, voilà. Ah, nou, zamé sé shanté, hein, nou, nou rogard. Alor, nou va komansé, la. Poukosa ou rouv le kari va frédir ? Bah oui, kari va frédir. Parske la, le kari déza la, mé nou atann ke le bèrnik i rédui. Hein, madame Cocotte ? Oui. Le bèrnik i rédui, hein ? Oui. Lé bon, la. Bin, nou sava, alor. Au kayanm ? Non, in ti pé kayanm, bin. Bon, le kari i fé ravaz. Kari, si ou la fé ravaz, nou ? Mé i gingn pa, mé... Eh, tout le moun i di moin Morisien, ma éséyé. Lé bon, alor. Kari i ravane pa, li ravaz. Li ravaz, oui. In ti morso de zansèt. Alé, bin, in ti morso de zansèt, alor. Bin. Alé, parti. Zansèt in arivé, ariv par bato, sa bout loto, la tèt lé atann ali. Zansèt in arivé, zansèt in arivé, ariv par bato, sa bout loto, la tèt lé atann ali. Montagn Karokan la koupé. Konbien karo mayi li la planté ? Konbien karo kaz li la koupé ? Konbien karo mayi li la planté ? Mon zansèt la arivé, la ariv par bato, mon shavo si son do, la tèr lé atann ali. Mon zansèt la arivé. La, pa lé bon, ya. Pa lé bon, ya ? Ba. Fo lès ankor rédui, rédui, rédui. Non, non, pa bon, lé bon la, lé bon la, lé bon la. Lé bon la ? Ah oui, lé bon la. Ah oui, lé bon. La, lé bon, lé bon. Ba, nou lé paré, nou. Ba, alor. Lé paré isi. Eh, lé bon, bin, pou alé, la. Non. É kan la brèz ? Mèt la dsi. Mèt la dsi, ba. Ah, mèt la dsi, ouais. Na dé morso d'boi la dsi, la, ou mèt dsi. Ah la la, le ti pou le ti, lé bon. Eh, la. Le shien i manz pa sa. Le shien i manz sa. I manz pa. I manz pa. Dakor. Le shien i manz pa sa, li. Dakor. Ou donn pa li. Ou donn pa li ? Ah, bon, ah, ouais. Pourquoi ou drès la, la, in ti pé ton ? Ah ouais, mé le boi, le boi, ton osi. La, la, lé bon. La, lé bon. Bon, OK, alor, nou pas a tab, la, Cocotte. Ouais. Lé bon ? Ah oui. Lé parti, alor. Alé. Bon appétit. Cocotte, mèrsi bien, hein. Oui, ba, sé moin i remèrsi aou. Ah, sé bien. Azot, nou tout. Nou tout. Eh, nou la pankor tro manzé, mé nou sa gouté in instan, hein. Oui. Ah, Noël, ou sa gouté ou la, hein ? Ah, rienk sa gouté. Rienk sa gouté. Hein, brèd sonz. Brèd sonz. Ah, dakor. É apré sa, ti port la piès zordi, sé li, hein ? Oui. Tout sa travay la pou li, Noël. Ou rann kont in ti pé ? Ah, non, nou sa lavé, konmsa. Rès in ti pé. Ah, sa lafèr la. Fé aou plézir, Noël. Ah. Hein ? Hein ? Dan 10 an, ou reparl ankor de sa. Non, mé dan 10 an, 10 an, ou reparl ankor de sa. Eh, fo nou gingn tiré ankor. Gard lé zimaz, fo gard. Madam, tiré, nou gingn pi, moin, nou gingn rafi, moin. Akoz ou gingn rafi ? Bin, nou gingn rafi dan nout rosh. Dan 10 an ? Ah oui. Mé zordi ou gingn, mont amoin in kou d'bra, la. É sa, sé bor la mèr. Pou lé rod la mèr, mé pa la mèr, ma glisé. Ma glisé. Ma glisé, ma klik. Hein. La plis amoin. Hein. Mé pa grav, nou la bien manzé zordi. Mé sa, la plis amoin la, pa mi plézant, mé bon, santé la avan tou, mi koné, hein. Mé oui, bin. Mé sof ke lé danzéré pou lé rod konmsa, ah oui. Danzéré, danzéré. Danzéré, hein. Bon, si ou koné pa la, vo mié ou sava pa. Vo mié ou sava pa. Anvoy in moun i koné. Ah oui. Anvoy in moun i koné. Anvoy in moun i koné, si ou koné pa, lé bon. Bon, alor. Poukoi, hein ? Achèt pou, ma pri dé, li gingn. Madam i pans aou, hein ? Lamour lé dou. Lamour lé dou. Dan la kaz an pay. Mé bon, bin, ékout, tout le monde, mèrsi bien, mé nou di in gran mèrsi, mésyé, madam Cocotte. Oui. Hein ? Mèrsi pou le garson osi, la parti, bon, la mèr pou tout sa, hein ? Alexandre. É le kouzin lé mayé. É le kouzin osi, hein ? Le kouzin lé mayé. Eh, Jean-Claude ? Le kouzin lé mayé. Lé mayé. Bin, lé mayé, moin. Lé mayé. Bon, proshèn émisyon pou nou, parske sé nou ki fé le poison rouz de Saint-Philippe. Proshèn émisyon, poison rouz Saint-Philippe, alor. Saint-Philippe, voilà. Mé bon, Saint-Philippe lé anlèr zordi. Saint-Philippe lé anlèr. Mé bon, nou di mèrsi, Solofa Noël la rozoinn anou zordi. Calix, hein, Atoumane, hein, Thierry, pou la promièr foi a la télé. Hein, pou la promièr foi a la télé. Mèrsi pou l'invitasion. Ba, mi èspèr sera pa le dernié. Ah oui, j'espère. Mé bon, alor, OK, nou artrouv la proshèn foi. É bon apéti tout le monde. Alé, au revoir. Alé, alé. Avan de travay, si fo pa lé bèk la klé, kan moin sa dan mon saz, mi lèsra pa zot san manzé. Fé pa mon zanfan, sa va pa ankor fé plézir. Mé moin la, moin larzan, mi lèsra pa zot dan malizé. Avan de travay, si fo pa lé bèk la klé, kan moin sa dan mon kaz, mi lèsra pa zot san manzé. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.